I'll live. I want to be Nawaw. a day. Anya man ang taagda di tarupam si Kansyang. Kita a facial mask. Tagpapintas mo tantin into na ram. Naimbag tarupam tado ti oras mo. Ngam di basura tayong agkaiwara. Di mumut ko lang ay basuram. Ay, nasaan nga schedule ti pa nagbabasura ita? Ay, nawaw. Huwan ngam isa akong kumamay tapno saan nga agkaiwara. Inton kuan, iwara ti aso dayday. Alawanan, isa ko, tapno awanan ti ado asaon. Rumbang laeng. Saan mo ta mabaling nga oray mo latan kanyak? Di ka agbalin at dugyot kung nagtumag. Wan ko na lang arudan. Nagatupay lamot asaon tita. Huwan ata mo umak mo tay. Masapol nga ibagbagak. Nagtaltal na talaga ang urnong ti basuran dito'y balay. Nay, tasarming man ang tisangsangwang bakit? Nakaluto ka din? Nakaluto ako, mangan kalatan, numabising ka. Mamin, ano mo't iti may sangal daw, agsarming ka? Ay nawaw, agraman pa nagsarming ko, isyukan ka. Kita basura tayo. Naurnungan. Di basurak inton bigat. Ay, napuaya. Di ka man nagungiditan, isumo lang asyak ti mga ramid. Kastala ka na yung tibagbagam. No kasano ti panangasikasom iti rupam ken bagim. Iso kumamat ati panangasikasom iti balayta. Kat isumo tararamida. Iwaras mo ti matam itaglawlaw mo. Tapno makitam ti kahit ko asawan bakit. Hay, nagadulakit din nga mong. Makauray ka mga minan. Naimbaga bigat yun, Ana Estefania. Gumatangak man itilako yung apans. Anya ako lay ti kayat mo ang siyang. Tay sigot agagatangak, anana. Mabit laang ta mga laak. Kasla sa balik ti mudyo ita, anana. Makapasa tumag ngamin. Ay nawaw. Anya tinakaasaran nyo, ayan, Ana. Pinagbalindamot tayo na basuraan ti basuraang dito istor ka. Anya? Kita napuno manan. Saan mo't anapuno day tayo di rabi ay. Ayun. No, sino ba't ti awanan bain anang ibasura iti day ta? Asi daglaang mo iti basuraan. Awan CCTV yu, ayan, Ana. Awan nga raw. Ay, awan plano yung agpakabet. Uray kaya may. Awan mo nga raw budget. Ato yung tipans agad-gadangaw. Abto'y matibayad ko, nanay. Agyaman na ka. Ikanak man iti sako dita duming lakay. Ay na, anuam ti sa ako bakit? So katak ti basuraan ija istor. Kasuksuka mo lang ba? Napuno mo nga raw rin. Njak amaw, no asino ti awanan bain ang nagbasura. Manay? Sigurado akalugaran tayong mulaang. Saan lang anam namin saan akastat inaramid akay. Pagbalinan damot tayo na basuraan ti basuraan di tayo store mo. Dayta nga raw, mamitlaw iti makalawas nga dati umay mangala iti basura diti lugar tayaw. Ngum kasado dapay ti mapan mangitulod ijay. Talaga siguro nga dati tatawa kasta bakit? Mamwak laang no asino mga aramid iti kasta. Talaga ang makangag kanyak kunak tumay. Nay, anya ta binagkat mo anak kasakaw, tata Dumeng. Basura manin Nay, kano kaano lang, edi nagbasura kayo, tata. Ay, pagbalinan damit nga minin na basuraan ti basuraan iti store ni nanam nga Estefania. Ay nawaw, asino ngay mo, ti mga aramid iti dayta, tata. Rita si San Migambo. San la anam na minsan nakasta tinaramid ta kahit. Sakot awan CCTV yu ijay, tata. Awan nga raw na kaong. Ay sos, masapol nga agpakabit kayon, tata. Saan mo't amabalin nga iji ti pagbasuraan da? Naimbag kumamat no saan nga adaw. At numapon no ti basuraan ni nanam. Mapanak tuman iti ayan ni Nana Estefania inton madamdama? Wala na kong, mapankalat ta. Kita lang tanapudot ti ulo na dayday. Hindi pa kalman. Adto yan, tigagatang nga asukar, lilay nakaw. Agyaman naklaunay, Nana. Ayun gayam, nadamag ko nga da nagbasura dito istor mo, Nana. Wan nga raw, kasadot da siguro ti mangitulod iti koleksyon area. Anya nga tano ikatan nyo tasako abasuraan nyo di tarwar, Nana. Awanin pagbasuraan dagiti customer ko ano ikata. O di isarak yulat ta, Nana.
Tapno saan apagbasuraan dagiti kalugaran nga awan disiplina na. Aywan anya. No bilang adati umay ag merienda. Siyak tulatan ti mangi basura iti ukis ti kinanda. Kan plastik ti soft drinks nga inubanda. Aywan nana, may mayat pa iti kasta. Tapno saan kamadlaang agparikot. Kastaman nga agpaiso ti aramida. Agyaman naklaunay iti suggestion mo lilay. Awan anyaman na, nana. At dala ko yung itlog, nana. 12 ti maysa. Mano ti gatangam ansyang. 5 piraso na ang nana. Mabitlaang tamang isuputak. Ay nawaw. Awan mo tanti sa ako abasuraan nyo, nana. Talagang awanan. Inikat ko. Da isumutan ti pagbasuraan dagiti kalugaran tayaw. Kasano nga no adda ukis ti kendi wano anyapay dita. Di awan pagbasuraan dagiti customer yaw. Adamo ki diditi unag. Itadalaangan kanyak tasyak ti mangi basura. Ah, May mayat mulaangan ati kastoy. Saan nga isupay apagsakitan ti ulaw. sa bagay No asino ngamin ti awanan bain amang basura iti basura da dito istoryo. Day tangaraw. Timot kinasadot da ti pakpakat da. Anya ti masapol yaw. Adda ka din ni Ma'am Ansyang, sir? Nakaturog. Apay ka day. Adda ti parcel na, sir. Ay nawa. Nag-order ito online. Sir. Manungay day dating. 1,675, sir. Nagninamot tayo. No sa anak nga agbidot. Pagpapintas mananday to'y, sir. Mabit lang tari ingag ta asawak. Da kayong tagsarita tawan ta amok di tang order na. Hey, maring ka man dita bakit? Hey, agring ka dita ko na. Itay pa nga aguro-ura di tao. Kita magin ina na tita o Roberto. Apay aya. Ada parcel mo. Ha? Ada ti order mo. Diyak pa inalat na nakangingina mo. Ay, daytan sa di ginatang ko apagpapudaw. Gimatang ka man iti pagpapudaw. Una, tapno na pinta sa klat na. Ay, aglisi ka man dita, takasaritak ti delivery rider. No apay nga min anaturog ka. Kit amom nga dati may deliver ang order mo. Domeng! Domeng! Umay ka man pa'y lakay! Apay ka di bakal. Umay ka dito yung store, tada iparamit ko kag ka. Anya man ay. Ay nawaw, basta umay ka, da ibagak kag ka. Anya ti paramid mo. Makitkitam, dagi di a basura. Hindi. Apay na iwara ti basura ti batog tayo. Inwara ti asaw. Panagkunak, kat naggaputi basura, iti bakan ti alutay. Ay nawaw. Asino mo ti awaran bain alang ibati iti basura na dita? Dagi ti dugyot ang nga kalugaran tayo. Sapay inwara ti asaw. Isupay kit di ang masagadan. Ano sa mun alakay? Masyapol ang madalusan ti naiwara a basura. Ta mga nupanunutan dagiti lumablabas a dugyot tayo. Sapay naiwaramit iti batog tayo. Amukon bakay. Amukon. Ay nawaw, anya ti ammo blakay. Amukon no asino takin kuko iti basura an iwara. Asinaw, Kita am daytoy bakay. supot sa mati parcel dayta. Wain bakit? Adda tinagan ken address ang nakasurat dita. Kita agman lakay. Basaem tinagan na. Ansyang Robles. Dayjay gayam nga ansyang ti maysa mang iwarwara iti basura diti lugar tayo. Sakit ka na yun agumatang dayta kanyak. Naglawag ti ebidensya bakit? Saan ang makapaglibak ta adda tinagan ken address na iti daytoy asupot? Napintas nga agpaysaw. Ngam dugyot magayam. Umay mo alaan to'y basura. Nay, mayat ti insurat mo Nana Estefania. Wala, tamasuro na kon lilay. Aguray ka. Supot mo ti parcel ni Ansyang daytoy, Nana. Wain, basura da magayam tinaibati di tabakan ti aluti nga inwarwara ti aso dito'y batog may. Aywan. Ansyang Robles mo ti nakasurat ditoy, Nana.
At dapay address na. Saanan ang makapaglibak ta adda ta supot ti parcel na nga ebidensya. Picturak man tay pusko iti Facebook ko, nana. Sige lang, awan parikot dita. Na yan dadya babae. Nakapinpintas, ngam apaw. Na yan, tanagdugyot magayam. Mabiit man laang, Manong Roberto. Apay ka di, Lili. Ibagam ka ni bakit mo, tamapan na alaan ti basura yaw, iti ayan danana istipan niya. Basura. Wan, isumot gayam ti may saan natangkan ti ulo na dito'y lugar tayaw. Tila pang ibat-bat yan na iti basura yaw. Nene. Di ka nagpabaso lakas ta ka. Adda ebidensya, Manong. Mabit lang, tay pakitakin ka. Atoy, Adday ta. Anya? Dayta ti supot ti parcel ni bakit mo. Nakita ni Tata Duming dayta iti basura anay wara. Naglawag anagan na dayta, Manong. Ansyang Robles. Makita pa iti address yaw. Ay, naglukon da dyan babae. Ibagam, tamapan nalaan, no di na kayat adag iti official ti barangay, ti mangitulod iti balayaw. Agtugaw ka man, tadan na pati kapag saritaan ta. Amo kunti bagang. Ay nawaw, kasanuan na amuam. Nabasak ti impos day jay alili. Kahit, anya pa lang urayam nga eh. Apay ngamin atila pangibas basura am iti basura tayo. Wan, basol kon. Di ka agungata. Nagpulong da na Estepanya kada kapitan, nalpas ka na. Di ka makapaglibak, tada ebidensyada. Adda na inayon asupot ti parcel mo iti basura nga imbati mi jay. No apay mo ngamin nga inayon ko day jay. Naawan mo iti panunot ko. Naa, kasta pa lang ti bagam. Pag naman, talagaan naawan iti panunot ko. Talaga kang mali ti kasi naramin mo. Kat no di mo kaya't adag iti opisyal ti umay mangitulod ka nag basura dito balay. Mapan mo alaan ni tayo na Estepanya itamag laang. Naala kong ti basura mi. Naimbaglaang ang tawan ni Nana Estepanya. Sige magayam day tansya. Unak lakig day no ada umay gumatang. Ay ko na. May kulaang inala ti basura mi. Di mon ulitin ti kasta nga inaramid mo, ta nakababain launay. Wala na. Tunggal umay kagumatang dito store, kat kasla inusinti ka ang makisarsarita kanyak. Tagayam, adamit tayo kalukuan nga aramidaw. Ay, pasensya kayon, anana. Si madutak laang ngamin. Iso abas ta imbatik latan itibakan ti alote. Surutan nyo nga men, ti schedule ti panagbabasura. Diyak kaya't maulit maran ti kasta nga inaramid mo. No maulit pa, agreporta kaon kani kapitan. Nasayahat mo tain nalamon ti basura yaw manang ansya. Awan bibiyang mo, Lili. Saan nga min ati kinadugyot, ipakpakat yaw? Agpakalaing ka man ako nakon. I-delete mo, di impose mo iti Facebook. Ay, saan ko nga i-delete da dya? Tapagadalan dagiti kalugaran tayo, nga damot dugdugyot na. I-delete mo, no? Ay, nawaw. Saan mo't amabasa tinagan nyo iti da dya parcel, ta in-blurred ko man. Nagado ka nga ibagbagamon. I-delete mo kiding. Ay na, urean niya pa iti bagbagam. Saan ko nga i-delete da dya? Mahalang ansya. Nay, awan mo ti basura da bakit? May inala ni ansyang itay lakay. Nasaya at matay-may na inala. Saanin nga isupay ang pampanunutam? Wala, saan nga isupay ang pagsakitan ti ulaw? Binagbagak mo langan itay. Barang agnakam mo Nalabos mo di kas tangar aramidon da. Nakunampay alakay. No daduma ka turay babakit kinlalakay. Adamo dugdugyo da. Kay sumay, isura pa'y kindi tinarigat ang mabagbagaan. Makapa-stress da dya alili. Agpakalaing launay. Basol mo matlaan nga. Ay nawaw, asinot ni asawam aya si Roberto. Apay aday dya alili pa'y laang matikampiam Awan ti kam kampyak kada kayo adwa. Ti kanyak laang kat mabagbagaan o sino ti kam mali. Di nakikasta-kasta si Roberto. Makitam talaga. Agpanunod ka kit dita nakababay ti kasing inaramid mo. Di ka agbani na tugyot na bakit kamutag. Nagsasaw ka. Oray siya. Mairaman akmat iti kasta kinadugyot mo. Anyan tulangan ti panunutin na iti tao. Saan lang kumaati agpapintas ti paglaingam? Alawinan! Maudi da ita na.
At dalang man mangag ko, talaga sinaan ka. San asyak ti babayin mo kung naktumag? Ay, nawaw! Ay, nawaw! Nanang, nakasarita ko ni Anggalin Ray. Kahit anya timbaga na kan kara o lanakaw. At mabaling ko pagtrabahuan di lugar da, nanang. Anya at trabaho dayta. Konstruksyon ka no, may. At da ka no pa ti garden no kayat ko. Ay katsika ano ka ba ulam lakit day? Una na, mapanak iti lugar danggal. Kay padas ko matigasat ko jay. Anyat amu tayo nga. Amangan no taga ijay gayam ti kaparagpag ko. Kita amangan numapan ka ijay kaday tamanan kinaartek mo ti pangrunam. Nakababain kini angkel mo. Ay nawaw, saan akong nga ubeng nanang? Awan pagdanagan yung takabaula akong tibagay. Day taarak ti pakadisdismayaan dagiti babbalasang ken ka. 35 maun. Di mo urayan amala daw ti ameng sa kaagnakaw. Anya ti kunam, tatang? Dalusan nyo ti bakanti asilig. Itikas ka, ang napagturugan ni kasinsin mo Raul. Anya ti aramidan ni kasinsin Raul dito'y, tatang? Umay makitang dan, taon pakitang danan na iti lugar da. Kabailan na nga tati agtrabaho dito'y? Saan mo't nga ubing ti kasinsin mo anak ko? Wen ngam amangan matno di na matla ang seryosuan. Ay nawaw, at damat ng kengkwana day ta. Dinapatay kat tinulungan tayaw. Sa bagay, adda puntuyo, tatang. Tapno di da panunutan, apaidam tayo. Anya oras asumangpat. Agbiyahe ka na unton bigat. Basta agdalos ka, tapno nakasagana inton sumangpay. Kumusta nga Raul kaanakan? Nakasaritam dagbalin abus mo. Unang galin rin. Kaano nga raw amang rugi ka? Inton bigat mo lang ang galin. Nasayaat nga raw no kasta. Tapno saan asayang daan daw. Kung nga raw ang galin. Naimpaglangan ako ram. Tanasing put tibos dayjay. Di na lang kaya't dayjay tilangan alangan kaanakan. Ay nawaw. Awan pari ko no may papaniti day tao bahalag ang galin. Tadisidido ako may nagtrabaho. Nasayaat no kasta. Agornong ka para iti masakbayam. Tapno adan tugas tusang nagpamilya ka. Awan mo nga rin may lawan anggal. Ngay, apay ngay. Sa bali mo nga minti ugali dagiti namamok anggal. 35 kumpay mo't laang. Anyat amu tayo ngay. Ang mga noda mamaamam akalugaran may. Hello, manang nena. Kumusta kayo bunton dita, Henry ading kaw? Kaasi ti apaw, nasaya at kami lang tama, manang. Simmangput ka di ka anakam dita. Ay, wag manang. Hindi pa'y kalman. Kairuglugi na ti trabaho na ita. Ay, makaangasak matlaangan. Kuna laki din no inulbudan na manan. Barang makaurnong dito, manang. Ay, wala, tapno saanan apapakpakan kanya. Ken adagastusan na no mga sawa. Wala, no da mailawan kan kuana. Adda, manang. Natairman ni Raul nga anak mo. Naluabuti ka arak man, Miss Pretty. Ay nawaw, saan apriti tinagan ko manong? Betty tinagan ko. Ah? Okay, Betty. Single ka di pa, no? May kakadi dito, tapno gumatang? Wano, tapno makiamam mo kanya. Awan mo siguro dakas na no ibagak na imayak. Tapno gumatang gan makiamam mo kayong kading. Dayo ka dito'y anya. Wen, anggal ko ni Henry. Imayak dito lugar yaw, takayat ko ti makitangdan. Kaanakan nakagayam ni Tata Henry. Wen, madlaw man. Itikas yakin na tayo anggal ko kit madlaw akan-akan na. Ato yung ti arak agat-gatangam. Pumanaw kan iti sangwana. Tamangan no at dapay dakas ang maisawang ko kan ka. Anggal, at damang kahit ko amaamuan. Anya day kakanakan. Amamuyo ka di jay adla istor na ita si digdi pagtrab-trabahwak, anggal. Ni Betay. Uy, anggal. Ay nawaw. Apa ni Betay? Di mo iba ka gusto ka kayong kwana. Basta nga rin, anggal. Single ka di pa dyan? Uy, single na dyan kanakan. Basta nga rin. At danam namakin ko, anggal. Ay, uy nga.
Irito ka kang kuha na kanakan. Alaman ka angkay. Tulungan nak mo ni tiday diabetes. Nasaya ata tao ni Bete. Iso na lang, ta medyo stricto may no lalaki si saritaan. Basta tulungan nak kuha na angkay. O sunadak launay ni Bete. Oh, ato yung tikar ni agad gatangin nyo, Tata Henry. Agyaman ak launay na kong. Awan na anyaman na, Tata. Ay, uwang gayam. Kinasarita na kakadete ka nakak. Ni ka di Raul, Tata. Uwain. Kano ka na yun nga agpapansin tunggal lumabas. Kursunada nakakanungamin na kong. Anya? Awan pagdanagam, taka nakakdaytay. Awan pa asawa ka na nakadaytay. Sige, tapag panunutak pa'y man anaimbag, Tata. Nakairba ni Raul na kong. Wan, ngam kayat ko pa'y ama-am mo anaimbag. Narigat nga tati mailawan. Okay, take your time na kong. Am-amwam ti kadakak. Anyat amu tayo. Ang mga nuda kayo gaya man ti para ititunggal may sa. Adda ibagakan ka, friend. Anya dayta, Betty? Pudno ka di tinaibaga ni tatang mo kanyak. Single ni Raul akasinsin mo, friend. Wan? Single day jay. Apay ka day? Inreto ngamin ni tatang mo, friend. Anya? Day tati agpaisong. Anya imbagam kan tatangay. Pagpanunutak pa'y anasayaat ko na. Saan ko ngamin nga amu ti kasinsin mo? Diyak pa'y amu ti kinatao na. Ay mayat ti kasta, friend. Am-amum pa'y anasaya at jay tao. Tapno saan asayang ti oras mo. Ni kasinsin Raul nga tatang. Yak amo no sa dino ti ayan na dadya kasinsin mo. Ay nawaw. Amangan mo't no arak man ang tisang sangwanda kadagiti katrabahuan na ijay. Day tati santay nga amaw. Manginom magayam dadya kasinsin mo. Ay awan Amangan no madismaya ni Betty kinkwana. At damo tiniti kasinsin mo day ta Yak amo kas tagayam ti arabid na. Da kayo lakit diti ibabain na tatang. Ay nawaw. Apay akastamatan kasinsin Raul. Ay, unak lagi din nun nakaturog gayon kasinsin ema. Anggal. Masansan magtan ti panagbantot mo. 2 bulan mo lang dito yung lugar me, ngam kastamatan ti ipakpakitam. Ito lang malangin kasinsin. Kat numinalam nga agiinom kayo kadagiti katrabahuan. Aramidam ka di dagiti rumbang nga aramidam manakaw. Sakti makaamo ang makisarita iti kasinsin mo. Gamasan pa'y nga itata na bartik may. Awan trabaho mo itaraol. Awan ang gal. Abay ka day. Adala kayat kung nga ibagakin ka. Yan ti bagayong gal. Mabaling ka di alikli kang pailaan karak. San alasaya at aminalom ang makiinom ka kadagiti katrabaho man. Uminom kami darak, tapno may kadlaan ti panlog may ang gal. Wala nga masang kumama ngay daldaw. Sayang isuldo yung no arak magayam ti papapananda. Nala, wala nanggal. Kinmay siya, ang mga noy tigas tangar aramidam kat madismaya ni Betty king ka, kat di nakaaklunan. Sayang mati pa nang irito king ka. Good evening, Betty. Ay nawaw. Anya ti ang aramidam dito ay katrabiin Raul. Ay, kahit ka lang makita. Mano bulan nga papapansinakin ka. Yung gaslan din ako magpagan ano. Among ka di. Ay ayatin ka hunay-hunay. Ay na Raul, nabartag ka. Di mo amuti bagbagam. Ano, sana nga nabartag. Nakainumak lang. Sika, hindi mo dading. Mangrika pa kon. Yeah. Pangaasim ta agawid kan. Di mo dadaulan tirabi. Ay, sana nga gawid daging ga. Dagulit ka launay mat. Nabartag ka kuna nangarudan. Ano, abay mo na kasta. Kas na ko nakita yan. Di mo dadaulan tirabi. Agawid kan. Sobrang ganto, Bete. Sana nga agsardang, aging gang aklunan na, period.
nabartak ka manan anagawid kasinsin. Sana ka nabartag kasinsin. Amog tararamida ka niya. Ay nawaw, jakon magustuhan ti kastangar aramidam Uray kastuya kasinsin. Amog ti mapaspasama kita aglawlaw ko. Amay ko. Pwede dyan. Enduron ng samad. Talaga ama outbalance ka ata na barbartak ka unay mo't anagawid. Ulitok man na. Sana ka nabartag kasinsin. Nakainom lang. Makaamu ka man langan. Di mo amo ti mabagbagaan. Manu abulan na nakasta. No kasta ka na yon, di mo namnamaan nga aklunan na ka ni Betty. Hello, Nanang. Nakaawag kayo, mat. Kumusta ka ditan, Raul, anak ko? Nasayatak dito, Nanang. Da kayo ngay. Kumusta kayo mo din dito? Kasi ti apaw, nasaya at latamag. Kita liklikam ti arak dita. Saan ang nasaya at ngagbarbartag ka? Un ka din, Nanang. Ay, un ka. At danam amok dito, eh. Naam-am mo nga? At danam amok asuntubi amanugang yun, Nanang. Sino maday tangay? Ipamamok to kada kayo, Nanang. Di kayo madanagan, tatandanin. Unak tumot ka na kayo. Ang mga nudituyak ang makasarak, iti kaparagpag ko. Parakin ka, Betty. Ay nawang, anya dayta? Chocolate, parakin ka. Nagsweldo kami ngamin. Iso ang napanunod ko ti gumatang iti regalo, parakin ka. Saan ko nga awatin dayta, Raul? Ne, apay ngay. Pasensya kan, ngam awan namnamaam kanya. Apay akastamatan, Betty. Diyak kayat ti asawa amang Marta. Kas makita kat may sakang artek. Narigatan, ang mga no konsumisyon ti ipayo mo. Kapag ilak mo tagbalbaliw kat. Basta, noan niya ti desisyon ko, iso ti masurot. Mano abulan ang nag-obserbarak, Raul? Saan kumamot akasta, Betty? Kasyan na kumamot, Agsapol kalaangan iti sabali. Tano siya, diyak kayat ti manginom. Papanam ka anakan, agim impagi ka, mate. Agawid ako ng kal. Deh, apay nga. Dakon kahit tagnad pa dito lugar yung kal. Ay nawa, apay man. Basta, kahit kung dagawid. Andiyan na pasama king kaya. Kasarong si trabaho. Alaan nyo lang ang tinabata sweldo kang kal. Hindi ka maawatan ka nakan. Apay akin lahat mo na nagbalo ti kapanunutam. At naka din nakaapa makatrabaho ha? Wala na sakit tinakam mo. Akanayon mi adilawan ti panagbarbatik mo. Basta gawid ako ng kal. Da kayon ti makaamoy tinabati a sweldo. Jack mo't makita ni kasinsin ko, tatang. Nagawid na. Ay nawaw, nagawid ko nam, tatang. Uy, nagrupot itay pipe. Napay ka din. Itian niya aga po. Hindi ako man amo anak ko. Di na ba sinong bata na nasaya atin sa ludsod ko? Wano, ada nakaapan na akatrabahuan na. Ipadas mong tuman ti mapan iti ayan dabos na. Agdamag ka itay. Tapno amo tayo man. Nuan niya ti mapaspasama kita kasinsin mo. Bigla mo kami na nagawid. Wano, naupay, takanayon tayo adil-dilawan ti panagbarbartak na. Kumusta mo ti kasinsin mo, friend? Nagawidan, friend. Anya? Kat aging gaita, di mi ammo no apay akas jay matan ti desisyon na. Di mi ammo no anya tinakaupayan na, unuan niya. Amangan mat no nasakit tinakam na idi binasted ko. Iso ang nagdesisyon ang nagawin. No kasta, binasted mo gayam ti kasinsin ko? One friend, diyak kayat ti lalaki ang manginom. Ay, maawatan ka, friend. Uray asino mat Pasensya ka, no inreto ni tatang ni kasinsin Raul kang ka. Kat saan gayam nga iso ti type mo? Okay lang, friend. Saan siguro nga amo ni tatang mo ti kasding aramid na? One friend, italaang ngamin nga imay dito'y lugar tayo. Kan may sa, awan mat nadakdakamat ni Antinena kada kami. Naamuan milaangan idinagnaad ije balay. Simangpad ka din ni Raul di tama na. Awan pa'y maut. Nag-awit ka day. Wag, nasakit samot tinakam na tabinasti niya kursunada na dito.
Saan kami nakayat ni Biti ti manginom? Anya, Yak sigurado, ngam iso ti atapon mi ang makagapaw. Awan ka mo ti kaapan na iti pagtrabtrabahuan na. ay kung naalakit day no insardeng nan ti panagbarbartag na. Kitno inaldo ang mabartag dito'y manak. Tunggal agawin ko na bartag. Dahita ti makagapaw no apaya kanayon ang mapaay. Ngam apaya di mo lagna kamun. Mabainak nga ron kan betay manang. Sapay inritok ti kanak kakengkwana. Ay, nukas tala kanayon. Amangan no agbaakan. On nga ron manang. Ang text kanto no sumangpot ni Raul dita. Tapos anong kami mo't abadandanagan dito. Nanang, adangon. Anya ti kalukwan nga inaramid mo iti ayan ni Uncle Mau Ni, awan mo't nanang. Anya kalukwan mo't ibagbagayo. Inaldaw ka numot nga gawid ka na bartag. Nakainom laang nanang. Awan na. Talaga adi ka makaasawa no kastala ang anak ko. No di na kayat. Saan kumot nga ipilit ti bagay, nanang? Amoy lang arudin nga heartbroken na tao. Si kamo laang ti kaasi iti kastangar aramida manakaw. Namin ano kamutin anapaay kan ayat. Gapo iti kinaartag mo. Iso apang nga asim taag nakam kamutin. Mala, wanan, anang. Last night na yan. Isarding ko, di pa nagininom ko. Sigurado am laang. O nanang, ipanaglig ko ka iti babaya kapag lang nagbalbaliw. Kasta ornosam ti biyag mo. Di mo ipalubos at inalabos apa naging inom mo iti arak ti mang dadahal kan ka. Nang runa pa inuplanom ti agpamilya. Ay, wow! Nulakit dita para iti pagsaya atam, denggam ti pamagbagadaken ka. Liklikam ti arak, no di mo kayat ang madadaal ti biyag mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, wow! Isagsagot ka na kayo, to'y YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, wow! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Dahito'y laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, wow! Naggapuan ti semento kan landaw iti paraangan niyaw Conchita anak kao. Ninanang mo't, paggapuan na kumangay. Ay nawaw, apay adinak diritswan. Ginatang mi dagita para iti arapaap mi amansyon nanang. Nangalaan nyo iti kwartayo nga inggatang yap. Kaswildo nila kay ko Sigurado ka? Ninanang mo't, pangalaan mi kumangay. No apay ngamin atalandok kan siminto matan ti ayan ti atensyon yo. Makimisa kayo kadi itawin no. Makimisa ka. Iso nga rod ngay mayak tadagasan ka. Agkuyog ta a makimisa. Agtugaw kayo pa'y nga rod. Urayan nak, tagdigo sakpay. Ay katagawa tiyak kaya ti maladaw. Wan ka di, mabit lang day to'y. Danag yun aya. At damatan na urnong asiminto kan landok lakay. Ituloy man ang timang ipatakdar iti mansyon nga arapaap ta Wan bakay, ituloy minton bigat, ang alpas matan ti kontrata may. Darat laangan ti magatang. Wen, agda tinorder ko, i-deliver da ka no intulag sapa. Manungal daw asaan kay nga agtrabaho ngay. Depende ano ka ano nga agpakontrata da manay. Anya ti ko natibus mo aya. Agteksto ka no at da manay. At damot siguro ti ipakontrata daan niya. Kapag kasta ti reaksyon mo. Wan tamadanagan akmatan lakay. Saan pa'y analpas ti mansyon ta? Kasapulam dagita akontrata tapno makumpleto. Ay nawaw, awan rumba nga pagdanagang bakit. Sakpay di ko nam.
Mangyawid ak tumanan iti materyales no adda manen agpakontrata. Una, tapno saan nga isupay a paggastusan ta. Good morning, Mari Conchita. Kastamat kang ka, Mari Wilma. Sumrag ka, Mare. Saanan, Mare? Umay ko la isubli ti martilyo a binulog nila kay ko kada kayo. Tinarimaan na matlaangan, titawa yung Mare. Un, Mare, nalpasan. Kukwayo dagita ang materyales, Mare. Ah? Wan, Mare. Naimbag kayo pa'y, Mare. Gimatang kayo manan iti materyales para iti mansyon nyo. Kasta talaga no nagagattimay sa atao, Mare. Sana ulatan na. Dakkel siguro ti sweldo nila kay mo niya. Ah, medyo, Mare. Ay, da kami nga ta. Ay, nagngina mo nga min ti materyales. Iso nga aging gaita kat anusan mi ti balay nga impatawid dagiti dadakkel ko. Kaadan to, Mare. Tiwala lang sa Diyos. Sa di no tinaggapuan ba kay? Ay nawang, di mo't nagpakadakan ka. Mangisugbilaan iti martilyo timbagam kanya. Yung labayagan ka, Mike. Una, tanaki-istorya akpay iti kumarek. Anya ba nang tinagsaritaan niyo iti kumaray? Dagiti materyales iti paraangan dala kay. Apay iti materyales iti paraanda. Umapalaklakay. Maituloy man ng tibalay nga ipatpatakder da. Kadata, awan pa'y narugyan mo. Agan anos talat ta nga aging gaita. Siyempre, at dati kontrata da pare dyan eh. Bayam, gumatang tanto mo iti materyales. Namatsyambahan dati mayat a presyo tinatang bakay. Kurang pa'y ngaming turnong ta. Asino ti kinasaritam iti silpon mo, lakay? Tibos ko bakit? Ni Madam Mariana. Anya ti intawag na. Anya kumapay ngay. At damanan di kontrata. Di manayunan manan ti materyales para iti mansyon talakay. Tangiwat mo bakit? Amang ano at damakang nagkanga. Pasensya kan. Naragsakak laeng tamalpasan ti balay ta. Wana, iti saan ngagbayag? Malpas to day ta amansyon. Ay na, magagara naklaunay lakay. Mangindasar ka man hindi iti kanunta bakit? Mabisbisiin ako. Okay lakay. Mangidasara kon. Sumarunukan to iti kusina. Aga, samanta materials nga inyawid mo lakay. Nagadon. Siyempre tapno mamaminsan ti pa-deliver. Sobrang samo dayta. Okay lang bakit? Ada na panunot ko lakay. Ay nawaw, anya man day ta na panunot mo. Anya nga ta, no pagkwartaan ta tidaduma dita. Anyat kaya't mo asawan bakit? Ilako ta tidaduma asiminto ken landok. Tatno adama la ang maigatang tidaduma a materialis ah. Ayunan niya. Mayat day ta na panunot mo bakit? Pagkwartaan ngagpaiso dagita a materyales. No maipapan iti kakasta abanag, nalaingak ang mga diskarte lakay. Agsapol ka nga rudan iti bayer, bakit? Wun lakay, kung takak dagiti gagayam ko, sigurado nga adamayat agumatang. Adwam to ti iyawid mo undun sa marunaw, tapno dakkel mat ti kwartata. Wun bakit? Naynayunak to. No kayat mo agad pagdublit pa'y. Kukwayo dagita ang materyales para dyan eh. Wun pare. Talaga gaya madakkel ti masuswil to may ti kontrata yo pare. Ay wala pare. So makagatang kami ti materyales. Amangan ko nakno kasapulan nyo peti trabador pare. Tagaplayak man mat. Sayang. Napaya sayang pare. Naladaw kan pare. Kompleto kami mo tayo. Sayang agpaisan mo kasta. Nubilang lang. Adamot ti gardin nyo pare. Asino nga iti mga iwan ka dagiti mulay yun wag trabaho ka. At dami bakit ko pare. Kaya't kumutag trabaho. Takas makita kat mayat sama ti kontrata. Dagos ngagprogreso ti piyag. Teksan kan tulat ta. No adda bakante pare. Ayun man pare. Agyaman aklaw na yang. Adda na patag nga ibagakan ka, Kaloy. Ngati bagang bakay. For sale ka no ti semento kan landok damari Conchita. Anya? Ilakla ko dati daduma ang materyales ta sobra ka nung.
Anya ko mo itano ilak na ako da. Kanapay nga ilako da. Sobra ka nung nga rod, lakay. Nalakalaang ti panangilako da. Nugatangan ta, makatipid ta. Apay nga ilako da itinalaka. Kat nangina ti materialis ita. Di malugi da. Isumat timbaga ni Marie Conchita. Adda ka no discount na. Sino mat nga iti kahit na malugi. Ay basta, gatangan ta day jay. Sayang lakay. Aguray man pa. Tapag panunutan ta na sayahat bakit? Saan ang mabalin lakay? Ang mga numabayagan kang agpanunot kat maunaan ta. Ipa-reserve kulatan tapno sigurado adata ti makaala. Apay ngay, impa-deliver mo ti materialis iti balay dawil maakumaray. Ginatang da nga rudan, nanang. Ay nawaw, ginatangda ko nam. Wan, apay ka day. Na, apay nga inla ko yaw, kat saan pa'y mo't analpas ti balay yaw. Gumatang kamin tumanan, ananang. Anya, No agswildo nila kay ko, di gumatang kamanan iti materialis, nanang. sa balit agparparik na kanya ka. Anyat kayat yu asawan? Agpudno ka man kanya ka na ko. Sa dinaw ti pangalalaan nyo kadagijay a materialis Mamin ano ka di nga ibagak kada kayo aginatang minanang. Mariknak nga dailimlimad jo iti asawam. Ninanang mat, anya ko mati ilimad mi kada kayo ngay. Ang mga no tinaktakaw nila kay mo dagita a materialis iti pagtrap-trabakwan na. Ni, saan Tila ibagbagayo mat. Saan kami nga agtatakawan niya? Agasam man ita materialis ulma. Amom naman no ti binayadak dit halakay. Manungan. 10,000 lang. Ay nawa. Kaya nagataw. Isula ang matisiningir ni Marie Conchita. Talaga sa balit agparparik na kanyak bakit? Anya mananday tangag parparik na kan ka. Nangina ti kasta materialis sa sentro bakit? Saan lang nga 10,000 ti balor da kita? Di ka pa'y agyaman ta nakatipid talakay. Ay. Agtan samot milagrong aramidan da dya apari dyan eh. Ang mga nutaktakawon na da kita materialis. Imposible mo't nga ilakod da day tay ti 10,000. Nupod no aginatang da. Ayan nga ti inyawid mo asiminto kan landok lakay. Awan bakit? Ay nawaw, apay nga awan. Nailako kung ti inyawid mo idi na minsan. Asino tinangilakwang? Ni Mari Wilma Ada ti 10,000 talakay. Inlakok aminan, tamangalakan tumula ang manan. Sayang, tawan mo't naiyawid mo ita. Huwag nga rod. Saan nga min ang nag-awid ang iti katrabahwak? Iso ka sa anak ang makatiming. Itaman pa'y? Dayo nga min dagijay. At ayo ti lugar da. Iso ka sa da tagbiyahe. Awan pa'y nga ron mailako ita Awan pa'y bakit? Inton sumarunong tao. Masapul nga daman ng iyawid mo tanay. Nailakok amin. Kat saan pa'y analpas ti mansyon ta? At damat kid di pangalaak bakit? Masukatan daw. Pinayaban na ka no, Madam Mariana. Wan, kat uray saan ka pa'y asumrat, Johnny? Ne, apay ngay, Madam. At na nakasaritak agayam ko. Isupay laang ti makamo iti kontrata adi mo na ilepas. Saan mabali na sukatandak, Madam? No saan agapo kanyak? Awan da kita trabahador. Apay, kayat mo ti mapabainan? Anya ti kayat yu asawan, Madam. Amok ti kalukwan ngar aramidam, Johnny. Isumat gayam anabiit ama ibos dagiti materyales. Tagayam, iyaw awid mo ti dadduma. Ha? Madam? Pasensyakan, ngam nakapangedeng akon. Sukatan kalatan, tapno saan nga isupay apagparparikuta. Madam, masyan ka kumakanyak. Saan pa anal festival ay may? Agsapul kay kisabali apagtrabahwam, Johnny. Jak kayat ti empleyado, adi na ammo ti makontento. Kan saan lang aday ta? Taktakawang pa'y dagiti materialis ko. Anya ti parikot ayala kay. Dua aldawon adi ka makasarita anasayaat. Bakit? Awanin ti trabaho. Ay nawaw, kasanong awanan? Ti kontrata yung ngay. Saan pa'y mat analpas day chay? Inikatdak ni Madam Mariana. Anya? Naamuan na ti may papaniti panagtakaw ko. Iso sinukatan na kadagos bakit? Kat, kasanong arudan ti mansyon ta ita?
Sapay inlakok amin ang materialis kini Mari Wilma. Sigurado adina kayat nga isubliday jay. Kunak tumal. Nay, Oh. adda kayong magayam di tananang. Itay pay, iso anangag ko tinagsaritaan yung agasawa. Nanang, Kunak tumal. Naggapoy ti takaw dagita materyales. Mas naawak nga men, tainla ko yuki de itinalaka. Kat amo yung mata nangina ti materyales ita. Kayat mila ang amalpas ti balay nga arapaap minanang. Ay, unay kayong. Kaslasaan kayo ang makimismisa iti kasta nga inaramid siya. Anya ngay ita, da kayo maalaang tinaawanan. Ay, unay ang dagijay nga agasawa. sino nga agasawa ba kay? Damari Conchita akin pari Johnny. Abay, anya tinaramid ta? Ay nalakay, naggapo magayam ititakaw ti materialis aginatang ko kadakwada. Kunak tupay kay. Sapay na aramat mo't aminan. Saanan ang mabalin ang maisuplay? Apay nga ginata mo pailaan. Basta siya, awan basol ko di talakay. Inosinte among dayta. Makatawan man ang tinapalabas. Ngamsaan pa'y analpas day taabalay. Awan mo nga rod mayat ngagpakontrata kanyak. Bakit? Si kantumo ngamin. Ay nawa, di nakpabasulan Ta desisyon tamat adwalay jay. Basol mo tadi kamot ngamin nagananad. Anya ngay, natiliwan nakalaka nga rod tabusyaw. Agan anadak mo't bakit? Naira na laang day dyan niya. Kat, anya nga rodan ti plano? Bakit? Anya nga tanong agabrudak. Ijay man. Iti ayam ti kasinsin ko Hiring da aya. Wan, ipadas kong tuman ngagpaiso tagaplay. Tapno malpas mo't ti arapaap ta abalay. Agabrod ka magayam dyan ni anak ka. Wala nang, ipadas ko man tigasat kuya abroad. Wala tapno malpasan tabalayaw. Wala nang. Ngamnay kita amlaan Tamangan no aramidem ijay tikas itinar aramid mo dito. Saan na nang? Di akong kay tagtakaw. Narigat ti may sagmak. Ay wala, narigat nga agpaisaw. Ano sa nyo pailangan dagita po ko Tulungan nyo pailangan ni bakit ko. Wen, siya kunti makaam mo kadagiti apo ko. Ano sam ti mayadayaw tanay, awan mo ti pagtrabahuam dito. Tapno malpas mo ti mansyon nyo. Ibagam kin ni bakit mo, taidulin na anasaya at ti kwartayaw. Uy, nanang. Kas kanayon ko nga ibaga, nalaglag ang tirik na no dagiti arapaap tayo, kat nagunud tayo, babaan iti nasaya at tawagas. Hello, bakit? Agpaw-itak man na niti kwarta. Wen man, tapno ada ipasweldo kadagiti trabahador lakay. Umatang kanto matlang iti materyales. Tapno malpasin ti mansyon tayo. No da mabate, idulin mo pailaan para matlang iti masakbayan tayo. Wen lakay, kasta ti aramide. Ay wen gayam, planok ti agnegosyo lakay. Kanya negosyo nga Agluto ako maiti merienda, ta iso ti ilako. Siga, ano ka ba ulam lakit, di bakit? Sapay at dadag iti ubing. Tapno matulungan ka matlaangan alakay. At damat ti sweldom apagpuunak, kung maipapan ka dagiti uping, at daninanang akatulungak. Mala, siga ti maka mo bakit? Plano mo man na imbag, tapno saan amasayang ti kwarta ang nagrigrigatak dito'y balasiw taaw. Danda ni malpasan ti mansyon nyo Mari Conchita. Si kakit dimot, Mare. Pudnomat Mari, kasla mansyon ti balayo. Nagdakkel si ka. Naimbaglaangan tanapanunot nila kay ko ti agabrod. Wen nga rod Mari, sipod nagabrod nila kay mo, kat dakkel ti nagbaliwan ti biyagyo. Mayat itirik na, Mare. Ay wen mayat nga agpaiso tirik na. No dagiti arapaap tayo, kat nagunod tayo babaan iti nasaya at awagas. Awan ti pagdandanagan tayo, Mare.
Dalpas matlaangan ti mansyon nyo, anak ka. Uwan nga rod nanang, kamaudyanan na. Kano nga rod nga iti Thanksgiving. Mauray pa iti panagawid nila kay ko, nanang. Sa bagay tapno kompleto kayo asa nga pamilya. Uwan, nanang. Nay, agun uni mo't ti cellphone mo. Asino nga iti umawawag? Nila kay ko, nanang. Na-approvean siguro ti bakasyon na. Ay, sumbatam nga rutin na anak ko. Hello, Lakay! Bagay, good news. Makapagbakasyon na kintin sumaruno a bulan. Ay, kat nasaya at ano kasta, Lakay? Matuloy ti Thanksgiving no kasta. Un bagay, sikapay lang di makamu ang mga sikaso dita. No problem, Lakay. Siya kung ti makaamo iti amin. Ti panagawid mo laangan, ti panunutam. Ay, nawaw! Ditay agaramid iti dakas tapno magunod tayo laang dagiti arapaap tayo. Laglagi pan tayo kuma, analaglagan iti rikna, no ti arapaap kat nagunod babaan iti nasaya at awagas. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.